En un tribunal de Brooklyn, en Nueva York. Teresita, buenos días. Buenos días, Juan Camilo. Nuestra analista internacional nos va a acompañar en esta entrevista. Ismael El Mayo Zambada, cofundador del cartel de Sinaloa, fue condenado a cadena perpetua. Esta noticia, por supuesto, fue viral en las plataformas digitales. Y también, ¿quién es este personaje? Ha sido señalado de múltiples delitos y uno de los narcotraficantes con más influencia y más grandes allí en México. Y nos acompaña a esta hora su abogado, que nos va a hablar precisamente de los detalles de esta condena. Teresita, sea tan amable de saludar al abogado a esta hora de Ismael El Mayo Zambada. Muy amable. Mr. Perez, thank you so much for being with Noticias Caracol and giving us some of your time. No, you're quite welcome. Glad to be with you this morning. Teresita, arranquemos con una pregunta que yo creo que puede ser muy general, pero nos puede dar mucho contexto, y es, en lo que él ha podido conocer, ¿cómo respondería a la pregunta ¿quién es El Mayo Zambada? Using your knowledge of El Mayo Zambada and the time that you've spent with him and what you've researched and done, what can you tell us? Who is El Mayo Zambada? I mean, that's a difficult question to answer. I was his legal representative. Of course, he was accused of being one of the largest drug traffickers in the world. I mean, I found him to be a good man, old school man. Just the first thing he told me when I met with him was that, I mean, he'd done some bad things and he wanted to accept responsibility. He did not want to go to trial. He says, hey, what I did was wrong. I was on the other side of the government, and I'll just accept responsibility and plead guilty. You're saying that he accepted responsibility in pleading guilty. That means there won't be an appeal to the sentence? No, absolutely not. I spoke with him at length. I explained all his appeal rights, and as a matter of fact, he signed a letter saying that he did not want to appeal his sentence. You know, he accepted responsibility. He just said, hey, what I did was wrong. I was a drug trafficker, and the accusations against me, you know, are correct, and I'm just going to accept responsibility and plead guilty. Dice Juan Camilo que lo que más le impresionó es que es una persona buena, que es un buen hombre, que pertenece a lo que usó las palabras a la vieja escuela, es decir, de esas personas que saludan, que son amables, que tienen ciertos, yo no diría principios o valores en este caso, pero a la vieja escuela, que aceptó que se había equivocado, que lo primero que le dijo cuando fue su abogado es que él había hecho muchas cosas muy malas, pero que aceptaba la responsabilidad por lo que había hecho y estaba dispuesto a pagar. Ahora, él aceptó esa responsabilidad, tengo entendido, negoció para que no fuera la pena de muerte, sino cadena perpetua, a lo cual le pregunté que si entonces había la posibilidad de una apelación en el futuro. Y me dijo no, él firmó una carta, dijo que no entendía muy bien lo de la apelación, pero dijo no, yo acepto la responsabilidad y acepto lo que viene de castigo. ¿Su cliente, Teresita, cooperó con la justicia norteamericana? ¿Es un informante de Estados Unidos? Did your client become an informant of the U.S. justice or legal system? Absolutely not. He did not. He received a life sentence. And if you had any representative in court, the judge even acknowledged that. The judge said he did not cooperate with the government. I think what the judge did acknowledge was that he accepted responsibility and didn't go to trial. And that saved the government a lot of money, a lot of heartache. Because when you have prolonged cartel litigation, I mean, it's just very, very difficult. It costs millions of dollars. This would have been the most complex federal trial in history. Dice que no cooperó y que el juez así lo puso en la sentencia. No cooperó con la justicia más allá de confesar lo que él había hecho. Y fue algo muy rápido, precisamente, al no cooperar y decir yo hice esto y esto y esto y no abrir otras puertas. Fue un juicio, dentro de los juicios en Estados Unidos, corto, que le ahorró a la gente, al sistema legal, tanto tiempo como plata. Sí. Let me ask you a question. How did his capture come into play during the trial? He was captured legally, illegally transferred to the U.S., and I'm asking because this might set a precedent for other cases where the U.S. captures someone outside its country and brings him to the States for trial.
Okay, I mean that's a sovereignty issue. I mean his capture, to me it was illegal. There was some people that were killed while he was being captured. Uh, I don't know if the U.S. government had anything to do with that or not. I think, my understanding is that Joaquin Guzman wanted to receive some type of credit for bringing him in. The issue is here. That's just not something that I can challenge, because what the U.S. law says, once you're in the United States, I mean, there's nothing that I can challenge. The United States has jurisdiction, but that's just an issue that the U.S. and Mexico are going to have to work through. I don't know what happened there or how that happened. Thank you. Le pregunté a Juan Camilo, pensando en otros casos que conocemos, que qué tanto afecta o no a la defensa de una persona el hecho de que haya sido cogido a las fuerzas y transportado a Estados Unidos para el juicio, no que se haya presentado o que estuviera delinquiendo en Estados Unidos, que si eso puede afectar el resultado el día de mañana, generar un precedente. Me dice que eso es una cuestión de soberanía. Si el país donde lo capturan no se queja, no hay ningún problema, porque para Estados Unidos lo importante es que esté en Estados Unidos en el momento del juicio. ¿Cómo llega a Estados Unidos? Es perfecta y absolutamente irrelevante, dice él, en el momento del juicio. ¿Qué relevancia en este proceso ha tenido el secuestro del Mayo Zambada por parte del hijo del Chapo Guzmán? Teresita. You mentioned that Joaquin Guzman wanted to claim credit. What did it play any role in the trial? The fact that it did, that his son also sort of kidnapped him and gave away his location? Well, I mean, the only role it played is that Mayo Zambada ended up in the United States. That was it. Once he's in the United States, the U.S. courts have jurisdiction. That's the only role that it played. Now, my understanding is that the U.S. government has said that they were not going to give Joaquin Guzman any type of credit at all because he committed an illegal act. He kidnapped somebody, and there was people killed during that kidnapping. So, that's about it. Do you think this closes a chapter in violence and drug dealing in Mexico? Absolutely not. I mean, no, it does nothing at all. I mean, the violence is still going on. It's one man doesn't do it. There's just a lot more issues involved to close that. There's just too much going on with the drug trafficking. There's too much money being made. This arrest is going to make no difference at all. Dice, frente a la pregunta del hijo del Chapo Guzmán, dice que sí existen en México y en el cartel de Sinaloa la idea de que ellos lo entregaron a la justicia americana para ganar algún tipo de crédito con la justicia americana, pero que realmente eso en este momento a la justicia no le importa. Lo que le importa es que el señor llegó a Nueva York, a Estados Unidos, fue juzgado en Estados Unidos y condenado en Estados Unidos. Nuevamente repite que cómo llegó allá, quién ayudó o quién no ayudó, es irrelevante en este caso. Entonces le pregunté que si este caso, esta condena, se puede decir que cierra uno de los tantos capítulos de la guerra contra las drogas en México, y me dijo, de ninguna manera. Eso es una guerra muy violenta con muchos capítulos, sigue teniendo mucho que decir, sigue poniendo muchos muertos. Esto no cierra ningún capítulo en esa guerra. ¿Ellos qué piensan frente a la sospecha de que agencias de Estados Unidos participaron en ese secuestro del Mayo Zambada? Is there any bearing on the trial or the results or what can happen now with Mexico in the fact that the U.S. government agencies collaborated in the capture of El Mayo Zambada outside U.S. territory? Again, that's a sovereignty issue. I haven't seen any evidence at all that the U.S. government was involved. I didn't push that because it's just not relevant in the United States. Once my client was in the United States, the courts have jurisdiction, and I focused on the defense. The death penalty was on the table at the very beginning, and that was what I was focusing on. Once that was taken off the table, the client told me he didn't want to go to trial. He just would accept responsibility. So that's what we did. So that just had no relevance at all. What is the most striking feature of El Mayo Zambada that you take with you as a memory of the trial?
He never complained. He didn't complain one time. I mean, he adapted to his situation. He was very clear that he understood that he was on one side of the law, and he was on the wrong side. He was, I did some things wrong. The government has a duty to do their job. They did their duty. I'm going to accept responsibility. I'm going to plead guilty. He was just a very noble man, in my opinion. He may have done a lot of things wrong. I'm not going to say he didn't. But at the end of the day, he accepted responsibility and told me he was not going to cooperate. He was not going to talk about anyone. He was wrong, and he was just going to accept responsibility for that. Dice que en cuanto a la participación de Estados Unidos en su captura por fuera de territorio americano, es un tema de soberanía con México y que ahí el que se tiene que quejar si tiene algún problema con la manera en que se llevaron las cosas es el gobierno mexicano, pero que por ahora no ha habido nada y no fue algo que él tratara de usar en el juicio. Ellos estaban simplemente enfocados en que no hubiera pena de muerte y una vez que eso salió de la ecuación, el Mayo Zambada dijo, yo acepto que me equivoqué, hice cosas muy malas, sigamos para adelante con el juicio y acepto el resultado. A lo cual le pregunté que cuál es lo que más le impactó de este personaje durante el juicio, que él si tuviera que escribir sus memorias, ¿cómo lo describiría al Mayo Zambada? Y empiezo por la última palabra que usó el abogado Pérez, dijo una persona noble, porque una persona que desde el primer momento supo a lo que se enfrentaba, aceptó los resultados, no se quejó nunca de absolutamente nada, resiliente, pero supo y aceptó, hice cosas muy, muy malas, pero esto es el destino que tengo por haber hecho esas cosas muy malas. Dentro de eso, por eso usó la palabra noble al aceptar su destino. ¿Él cómo está de salud? ¿Cuántos años tiene? Tiene 76. 76 años. What is his health status? He's an elderly person. He's 76 years old, we believe. How is he doing? Right, yeah, he's 76 years old. Of course, he has, as we get older, we get medical issues. So does he have some medical issues? Of course. And then as you get older, you start having a little cognitive decline. So yeah, he's facing the issues that someone his age would face. And that's why we requested a medical center for him to be housed to be able to address all those issues. And will he go to that medical center? Have you had an answer yet? Not yet, but the judge did make a recommendation that he be sent to a medical center. So as of this point, he's still in Brooklyn, which is a good sign. So we're hoping he does get that medical center. Dice que como toda persona de 76 años, tiene ya los problemas que experimentan todos los seres humanos cuando empiezan a envejecer, problemas médicos y problemas cognitivos. Es decir, eso tiene que ver cuando a los mayores se les empiezan a olvidar las cosas o no entender bien dónde están. Está empezando a tener ese tipo de problemas, por eso él pidió que lo transfirieran a un centro médico y no a una cárcel de alta seguridad. Eso está en veremos todavía, el juez no ha tomado una decisión, pero él sigue en la cárcel en Brooklyn, es decir, no ha sido trasladado a ningún lugar para cumplir su sentencia, lo cual dice él, desde su perspectiva es un buen signo porque quiere decir que todavía no han tomado una decisión ni sí ni no para el centro médico. ¿Él qué piensa, Teresita, que pasará el resto de su vida en una cárcel? ¿Él qué piensa de esa idea? Did he ever confide in you what goes through his head when he thinks about the fact that he's going to be confined in jail for the rest of his life? Well, he's accepted that. He's known from the very beginning that, at the very beginning, it was the potential death case. So he understood that. He understands he's going to spend the rest of his life in jail. He understands that he's going to pay for the bad things that he did. He wants the youth, Mexico, all over the world to kind of learn from his example that drug trafficking is just not the way to go. There's never a good result at the end. And that's why that's what I get from the man. He's a noble man. Rather than complain, he hasn't complained at all. I accept it. Just hopefully the message gets out to the youth, to stop the violence and not follow my footsteps because it's just not a good path. Has he made any statements to the young people in the cartels about the fact that this is what happens when you misbehave?
Absolutely. I mean, that was part of the letter that he wrote in court. You know, he said that it destroys lives, it tears family apart, and at the end of the day, you're going to end up in prison or you're going to end up dead. So he says, don't follow my footsteps. It's not a good path. Choose a different path. Don't. It's just not a path to follow. Él acepta, Camilo, el hecho de que fue sentenciado a muerte como el resultado de una vida que se merece eso, pero pelearon esa sentencia a muerte y está muy tranquilo, digamos, de que simplemente vaya ahora a pasar el resto de su vida en una cárcel. Es más, él quisiera que los demás no sigan su ejemplo y que aprendan de lo que puede pasar si hacen todo lo que él hizo. A lo cual le pregunté que si en algún momento ha mandado ese mensaje de manera explícita a los miembros de los carteles y quienes lo siguen en México. Y me dijo que sí, que escribió una carta diciéndoles, miren, esto destruye familias, esto acaba con la gente, no sigan mi ejemplo, si lo siguen van a terminar como yo y a lo mejor no van a tener tanta suerte. Teresita, ¿tiene hoy el Mayo Zambada cómo pagar 15.000 millones de dólares que solicitó Estados Unidos? Does he have the $15,000 million that the U.S. government has requested as a payment? Absolutely not. No, he doesn't have that money. He doesn't have that money at all. That's to me, that was kind of, they take a figure of over the last 50 years, which I mean, a lot of things are going on, and no, he doesn't have that money at all. Dice que no tiene esa plata, que esa suma, se llegó a esa suma teniendo en cuenta todo lo que él ha hecho en 50 años de una vida delictiva que tuvo. Entonces están multándolo por cosas de hace 50, 40, 30 años y no tiene esa plata. Y en 50 años, ¿cuánto patrimonio hizo el Mayo Zambada? How much money did he make during those 50 years? I mean, I have no idea. I have no idea, but yeah, no, I don't know. Claro. No sabe. Bueno, quiero pasar a esta pregunta y hablar un poco de los hijos del Mayo Zambada. Me va a corregir el dato el abogado, tengo el reporte, son muchos varios hijos y muchas señoras, 16 dicen. hijos. Sí. 16 hijos. Varios están acusados de lavado de dinero. Y muchos expertos dicen que son los siguientes por los que ir a la justicia norteamericana. ¿Qué información tiene de ello y qué va a pasar con los hijos del Mayo Zambada? You mentioned that this happened over 50 years and he doesn't have the money. You mentioned the letter, which was quite interesting, do not follow my footsteps. But he has, at least on record, 16 children, offspring. And those are the next targets for the U.S. justice system. What's going to happen to his family, to his children, his wives? Did he mention anything as to, is he worried about them? What is he doing to protect them? Well, I don't think that's true. I don't think they're targets of the U.S. government. I think there may be a couple out there that maybe two of his sons that are probably targets. I know of one that's definitely a target out there. But as far as the other kids, to my knowledge, they're not involved in drug trafficking. I think everybody gets swept into it because of the last name and because they're his kids. But no, I don't. To my knowledge, they are not involved in drug trafficking. So, other than possibly one that's out there in Sinaloa right now. And to that one who's out there, did he send that letter telling him, do not follow my footsteps, do something? Well, he can't send messages. He's under a special program where he can't send messages. He sent a general letter in court where he told everyone not to follow his footsteps. Dice que no, que de sus 16 hijos, es que existe la leyenda urbana, que son muchas señoras y muchos hijos, Juan Camilo. De sus 16 hijos, él cree que 2 máximo tienen problemas, están metidos en el tráfico de drogas. Uno de ellos sí o sí se considera el legado y está definitivamente metido, pero no cree o no tiene conocimiento que la justicia americana esté en este momento persiguiéndolos o detrás de ellos. A lo cual le pregunté nuevamente por esa carta, esa misiva que él dice que mandó el mensaje, que no sigan mi camino, hagan una cosa distinta, que si ese se lo ha dado de manera explícita a este hijo
Y me dijo, explícita no, porque no pueden tener contacto, está prohibido el contacto, además no sería seguro, pero se espera que si él ha seguido el juicio y vio las cartas y todo lo que leyó en sus declaraciones cuando aceptó la sentencia, haya recibido el mensaje. En el nivel de criminalidad, ya para terminar, ¿qué opina su cliente, el Mayo Zambada, de la comparación que le hacen con el nivel de criminalidad aquí en Colombia de Pablo Escobar? Did your client ever say anything about the fact that he's compared often to Pablo Escobar, the drug dealer here in Colombia, especially because of the levels of violence that surrounded him? Well, I mean, he doesn't believe he's at the magnitude that they paint him to be. They paint him as the face of the Sinaloa cartel, but the Sinaloa cartel has many leaders within it. And he's just the one that they put as the face, but he never considered himself the head of the cartel. So that's all I can tell you about that. Dice que el cartel de Sinaloa tiene muchas caras, muchas personas, pero él es la cara más visible y por eso a él se le atribuye toda la violencia del cartel, pero esa violencia está muy repartida y él, por el contrario, era de los menos violentos, nunca al nivel de otros, hablando de Pablo Escobar, dijo nunca al nivel de otros narcotraficantes en el mundo. ¿Zambada seguía traficando drogas cuando fue arrestado? Was he still trafficking drugs when he was arrested? To my knowledge, he was not. Que no, que él era ya en otros temas en el cartel. Ok. Agradezcale, por favor, Teresita, al abogado Frank Pérez, el abogado de Israel y de Ismael El Mayo Zambada. Mr. Perez, thank you so much for your patience and being with Noticias Caracol today. You're quite welcome. Thank you for having me on today. Have a great day. Bueno, ahí está el abogado del señor Mayo Zambada, que pasará el resto de su vida, concorde a su historia criminal, en una cárcel de los Estados Unidos. Nos confirma el abogado que está pendiente el traslado y que han solicitado que sea trasladado a un centro médico. A partir de ahí uno, Teresita, puede concluir el estado de salud pues que se encuentra el Mayo Zambada a sus ya 76 años de edad, de los cuales 50 se dedicó a ser un criminal. Teresita, ha sido usted muy amable, gracias. Muchas gracias, Juan Camilo.